Kipulit ke Meghalaya kila penhiar mensim jerut haga khandai tarik ujaliu haba ke Khubor ke lepoi ne kipulit ke jela Uttar Pradesh bekila yok kem ye ke sonam katba kadang bam sadhai haga wei ke dukan rut surok leni ke dhaba bat arngut ki parlok jangka Hananganj Ghazipur district Uttar Pradesh. Haba kipulit kila ithu syai ye ke dur kedar jong ke sonam kila pengat marmar haga tensong jongki. Kila rakyaka sa district hospital ban eksamin ye kakwat kakhya ha kamet bat ha kabor perkhat perdan jongka. Haba ki doktor kila dep eksamin kila yalam no yaka sa kawai pat kasjaka sumar one stop center khnang ban yada yaka na kajingten ru jong ki breu na kaleng ki jaka. Kasunam bat uraja Raghuvanshi ulok jangka kila wan kiu sa Shillong ban wan di ya ka Ngap Jingieid lani ka honeymoon hapdeng ka air batimon batisi bat ha clear kiryat bat kilho be ithiang jong kari Sohra ba it kerpang kible. Penban kini ke jing temu jongki kala pelong penban ye uraja ulang kenya ha Duwan ha trai karyat Weisawdong. Kipulit Meghalaya kila penpau ye kajing sngongu ikidikot ke Special Investigation Team SIT, State Disaster Response Force SDRF, National Disaster Response Force NDRF, kiken hon sintiat ye kiken hon ki basnokti banwat ikini ki arngut ki kurim syo Jingieid hadu bandalap ye kemet yap jong raja. Barok kiken hon kila tur ye ki rai raidam banwat ikini ki arngut hadu bandayo ikasonam kabalaphet kerat sya Uttar Pradesh. Kipulit ke Meghalaya kidang penkre ikijenat bat ke Sorkar Uttar Pradesh ban wanra ye ke sonam Raghuvanshi sa Shillong ban le ikijing thokit bajanai namar ya kajing yap jong uraja Raghuvanshi la ai mukot duma ha Shillong.